Arîn Ehmed, مقاتلة في صفوف وحدات حماية المرأة. بداية برسل سلامي ومحبتي للقائد أبو في إمرالي، القائد يلي أعطى السلام والأمان لهي الشعوب من بعد حروب طويلة، ولحد هلأ دايمة هاي الحروب بهاي المنطقة. دولة الاحتلال التركي ما عم بتوقف بهاي الهجمات على المنطقة، بالرغم من استمرار هجمات جيش الاحتلال التركي على هاي المنطقة، إلا أنه الشعوب دائما ما عم يستسلموا لهذا الشيء. إرادة الشعوب أثبتت أنه هاي الهجمات وهاي المخططات يلي عم بتخططها دولة الاحتلال التركي كلها مخططات فاشلة. دولة الاحتلال التركي عم بتخطط لإنهاء الأمة الديمقراطية، عم تخطط لإنهاء التعايش المشترك بإقليم شمال وشرق سوريا يلي سعى القائد له لسنوات طويلة لحتى ما حققه. فهذا هو هدف دولة الاحتلال التركي، أنه تنهي هاي الأمة الديمقراطية، تنهي التعايش المشترك، تنهي أخوة الشعوب. أما بإصرار الأهالي، بمقاومة الأهالي بسد تشرين سد المقاومة، إصرارهم على هذا الشيء بعدم استسلامهم، أثبتوا أنه مخططات دولة الاحتلال التركي كلها فاشلة. الأخوة، الأمة الديمقراطية، كل شيء، كل فكر القائد اللي بناه القائد بإقليم شمال وشرق سوريا، بكردستان وبالعالم كافة، ما رح ينمحي. فكر القائد دائما موجود بهاي البلاد، دائما بالرغم من عدم وجود القائد بيناتنا، إلا أنه فكره ما بينمحي من بيناتنا. فكر القائد دائما موجود. نحن كقوات بنقوى بفكر القائد أبو. مثلا الشعوب دائما بالرغم من وجود الجرحى وإعطاء هالكم من الشهداء، إلا أنه الأهالي بإصرارهم أفشلوا كل هاي المخططات. بإصرار الأهالي أثبتوا أنه نحن أقوياء، ما حدا بيقدر يبعدنا عن أرضنا، ما حدا بيقدر ياخذ منا هاي الأرض، هاي الوطن. بالرغم من كل هاي الهجمات نحن دائما ثابتين، صمودنا قوي. نحن بقوة هاي الأهالي، بصمود هاي الأهالي بنقوى أكثر بهذا الشيء. يعني عن جد دعم هالأهالي كان قوة كتير كبيرة لإلنا. نحن كمرأة بهاي الحركة عم نحمي حالنا وعم نحمي وطننا. كحركة خاصة بالنساء من واجبهم أنه يحموا ذاتهم، يحموا الأرض تبعهم، الوطن تبعهم. كقوة، كثقة أعطاها القائد لهي الحركة، نحن بهاي الثقة، بهاي القوة، بهاي الفكر كنساء عم نقوى بهاي الحركة، عم نقدر نواجه هاي الحروب، عم نقدر نواجه هاي الظروف الصعبة. بهذا الفكر دائما نحن عم نكون أقوياء، نحن كنساء كمرأة. الحماية بالنسبة لنا هي شيء كتير مهم. نحن كنساء من واجبنا أنه ندافع عن هاي الوطن، من واجبنا أنه ندافع عن النساء بهالوطن وبكافة أنحاء العالم. كوصية من القائد أبو لحركة النساء أنه نحرر جميع نساء العالم. نحن على هذا الأساس عم نمشي بخطنا. نحن دائما رح نكون قد هاي الثقة اللي أعطانا إياها القائد بحماية هاي الوطن، بحماية النساء في العالم، وما رح نتخلى عن هاي الفكر، ما رح نتخلى عن هالخطوة. اللي بيتوجب علينا هو الاستمرار بالنضال بهاي المرحلة الصعبة لحد ما نحمي ثورتنا اللي هي ثورة المرأة، ثورة 19 تموز اللي كانت بريادة المرأة. بفكر وفلسفة القائد أبو رح نحمي هذا الخط، رح نحمي هاي الثورة، رح نكون قدوة بهذا العالم. Navê min Viyan Kobanî ye. Yani ez cihê xwe cihên yekîneya parastina jin da digirim. Yani pêvajoya ku em niha tê re derbas dibin, ji bo me, ji bo gelê me jî pir giran e. Mirov dikare wisa bi nav bike. Yani hem ji bo gel, hem jî ji bo wek yekîneyên parastina jin ji bo me pir giran e. Ji ber ku hem di milekî de şehîdên me şehîd dikevin, di milekî de birîndariyên me tên çêkirin. Yani di van mijaran de ji bo me giran e. Yani li kêleka wê jî yani berxwedaniya ku tê meşandin, îradeyê ku xwe dide pêş, yani ser teknîka ku dijmin li ser me dide meşandin, mirov dikare wisa ew bike. Yani ji ber ku teknîka hane ku dijmin li ser me dide meşandin, yani pir giran e. Hem di milê teyarê xwe de, di milên wisa teng û topê xwe de pir li ser me wisa dişuxilîne. Yanî li kêleka wê jî berxwedaniyeke bê hempa di milê Yekîneya Parastina Jin de, di milê YPG'ê de tê meşandin. Yanî ji bo cihê xwe yê Yekîneya Parastina Jin di vê pêvajoyê de ez bêjim roleke xwe ya girîng lîst. Yanî him di milê şerê xwe yê dayîna pêş de, him di milê fedayîbûnê de, him di milê îradeyê de yanî wisa xwe da pêş. Yanî ez bêjim di milê jin de berxwedaniyeke bê hempa da meşandin. Bi taybetî li dil li dijî va teknîkên ku dagirkeriya Tirk di milê me de li ser me de dest şixulandin yanî berxwedaniyeke bê hempa dide meşandin. Yanî alîkarîbûna me ya gel ji bo me yanî destekeke herî mezin e. Yanî em bêjin em çawa dikarin nav bikin şerê gelê şoreşgerî yan ha di nava gel de dide meşan dide meşandin. Yanî em dikarin nav şerê gelê şoreşgerî bi nav bikin. Ji ber ku şerê gelê şoreşgerî jî yanî ji bo me pir girîng e him jî girîngiyê serokayî pir dide şerê gelê şoreşgerî. Ji ber ku şerê gelê şoreşgerî ji bo me bingehek e ku wisa gel xwe li ser li ser lingan bigire yan ji bo alîkarbûneke eweke yanî di milê YPG de di milê YPG de yanî ez bêjim gel alîkariyeke herî mezin da ew e. Ev jî di kê derê de da xuyakirin di şerê niha ku Qereqozaxê ew ê de tê meşandin li Tişrînê tê meşandin di vê ew ê de da diyarkirin. Yanî li gorî ku wisa gel birîndar dibe şehîd dide emanî daha zêdetir jî wisa gel xwe dide pêş bes ji bo ku wisa yanî axa xwe, welatê xwe, awê xwe yanî bernedin. Yanî wisa awekî şerekî bê hempa li dijî dagirkeriya Tirk dide meşandin. Him dimê teknîkê xwe yên hovane yanî ser gel dide meşandin. Yanî li kêleka wê jî gel berxwedaniyeke bê hempa dide meşandin li ser de Tişrînê. Yanî tu mêze dikî moralê gel hêza gel, îradeya gel yanî wisa xwe dide pêş. Yanî yekîneya parastina jin dihêle ku wisa jin di bin desthilatdariyê de, di bin koledariyê de wisa derkeve. Ji ber ku tu mêze dikî wisa pir jin hene, pir malbat hene, pir ew hene. Yanî wisa ser jinê wisa ew e dike, zorê dike. Yanî him di milê azadiya wê de, him di milê ew ê de yanî wisa zorê dike. Yekîneya parastina jin jî yanî dihêle kî wisa jin xwe koletiyê xilas bike, xwe azad bike. Mesela xwedî îrade be, xwedî tekoşîn be li beramberî desthilatdariya zilamê yan ha ku li ser dide meşandin. Yanî dihêle ev ew bike. Ev jî çi dide diyarkirin felsefeyê ku felsefe fikr û felsefeya seroketî ye ku di nava civakê de di nava ciyanê di nava dinyayê de wisa daye elankirin. Yanî ne fikr û felsefeya seroketî ba ne ramanê seroketî ba yanî jin nedikişte vê aste. Yanî hewldanê jin jî heye ki wisa Projeya nîvçûma ya seroketî ya mayî wisa temam bike ji ber ku seroketî jî wisa gotibû gotibû ya projeya ya min e nîvçûma mayî ya wê jin temam bike. Peyama min ji bo jinan hemiyan yan ji bo dayikan ji bo malbatan yanî pêşiya zarokên xwe vebikin bi taybet pêşiya jinê ji ber ku wisa di Tu mêze dikî di dîrokê de tu mêze dikî di dema berê de mêze dikî yanî jin pir ew ê de zor û zehmetî re derbas bûye. Yanî bi taybet pêşiya jinê vebike. Yanî azadiya xwe bigere di milê tekoşînkirinê de di milê azadiyê de di milê bi îradeyê de yanî bira her xwe xwe bide pêş. Yanî bergaweziya min jî ev e ji ger.